Lhèe boh bagi reuk lhèe deh. Tapi ubé buet nyoe meunyoe tarumpok barang tercecer di lapangan ataupun di jalan, nyoe tugas geutanyoe pengambil barang tercecer geubagi dua. Meunyoe nyang neurumpok nyan benda lam bentuk makanan atau sesuatu yang cepat basi. Seulagée makanan, kan bagaih basi, nyan geuyue tamalok ju, eunteuk geuyue peugöt peuman meunyoe na trok ureueng pulang. Peugöt peuman daerah nyan, daerah rot nyan. Atau meunyoe geupeugöt lam kitab, geuyue peugöt peuman bak masjid jami, masjid nyang peudong Jumat. Jadi peugöt peuman. Neutudôb thon payah, neutudôb uroe payah peugöt peuman sithon. Jadi nyan droeneuh peugöt peuman keunan masjid. Ka, nyang keudua. Nyang keudua, meunyoe nyang neurumpok nyan kon makanan, tapi neurumpok nyan lagée péng meuseue. Maka meunyoe nyang neurumpok nyan lagée péng, nyoe keuwajiban droeneuh peugöt peuman ilée seulama 1 tahun baru tamalok, baru tamlik. Baru milék. Beda ngon makanan kah? Nyang makanan ayo, milék ju ilée. Leuhék neumita-mita hana, milék ju ilée pajoh. Bék basi. Baru jak seutôt ureueng. Meunyoe péng, nyan kon milék ilée, tapi pusin peugöt peuman lé. Padum thon? Sithon. Pat tapeugöt peuman, geupeugöt lam kitab lagée seumisal masjid jami, masjid peudong Jumat, atau seumisal pasar. Droeneuh jak, jak dong inan pasar. Hai, soe na rot péng lé baroesa, ya. Ya, na. Atau meunyoe jameun nyoe ka mangat, tinggai tiek lam grup. Meunyoe hana soe-soe, seulama sithon meuseu hana soe-soe ureueng lam grup nyan dan hana trok laén ureueng keunan, nyan ka béreh. Neumilék ju droeneuh, nyan hana desya lé. Ya, lagée kamoe baroesa rot péng idéh balée masa. Na lôn tiek lam grup, eh? Ha, na lôn tiek lam grup. Hana soe karu-karu, hana soe balah. Hai man, dit péng 10 ribée, pane ureueng balah makanya. Jadi ka keuh lôn cok péng 10 ribée nyan lôn tiek lam jaleng dan peusan péng 10 ribée nyan hana lôn peubateue-bateue lom, mantong inan. Arti jih meunyoe sithon ukeue mantong hana ureueng jih, nyang keuh péng lam jaleng nyan lôn cok 10 ribée nyan. Ban 10 ribée agak. Ci 10 juta kan laén kah? Ya. Ka beureh? Makajih meunyoe meurumpok péng bak jalan, nyan leubeh gét kan bék neupeucok, tapi neupeugah bak gob mantong, "Hai, na rot péng bak éh." Ya, nah, jadi geucok lé ureueng laén. Persis lagée pinah najih lam masjid. Pinah najih lam masjid, meunyoe neueu droeneuh, nyan fardhu ain keu droeneuh untuk beugleh. Ngak bék jeuet keu fardhu ain keu droeneuh, meunyoe hana buet kan desya droeneuh. Ha, ngak bék desya droeneuh tok meunyoe hana peubuet, beuna pakat ngon, neupeugah bak ngon, "Hai, tijak bak éh." Na 10 droe ureueng teupeue, nyan ka fardhu kifayah. Arti jih beuna sidroe ureueng peubuet ngak bék desya bak 10 nyoe. Kamoe? Ya. Jadi meunyoe bak buet desya pakat ngon ju, ya. Tapi bék bak buet ibadat pakat ngon beuleu, ha, keunoe. MLM, multi level marketing, agen kebaikan. Mudah-mudahan peue nyang lôn tuan sampaikan bermanfaat, wabil khusus keu lôn tuan sendiri, umum jih bagi seluruh para hadirin sidang majlis taklim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala.